Водзӧ оланныд. Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Кагук, эн бӧрд. Детский сад готов к приёму детей. Юркарса детсадъяс дасьтысьӧны примитны дзолюкъясӧс. Кынӧмпӧт корсьӧм. Ни разу такого случая не было, чтобы люди пришли, а нечего на стол поставить. Кӧні Сыктывкарын вердӧны дон босьттӧг. Тшупӧда пас. Добрый вечер, товарищи. 60 во сайын Ухтаын восьтісны телестудия. Регионӧн веськӧдлысь Владимир Уйба паныдасьліс Роснефть котырӧн веськӧдлысь Игорь Сечинкӧд. Губернаторлӧн пресс-служба юӧр серти, сёрни-муніс ӧтувъя удж да компаниялӧн Комиын сӧвмӧм йылысь. Нӧшта кырымалісны выль сёрнитчӧм социальнӧй да экономическӧй юкӧнын ёртасьӧм серти. Сідз, Вятка трасса пӧлӧн мӧвпалӧны сувтӧдны Роснефтьлы заправкаяс, и нӧшта ӧти бур юӧр. Котырлӧн аукционъясӧ вермас пырӧдчыны республикаса унджык овмӧс. Москва вичмӧдас республикалы матӧ 90 миллион шайт медикъяслы компенсация вештӧм вылӧ. Найӧс содтӧм серти ёна нырччис республикаса юралысьлысь удж вӧчысь Владимир Уйба. Сійӧ кыкысь нин та серти аддзысьліс бурдӧдысьяскӧд. Та бӧрын сійӧ кырымаліс индӧд, мый серти содтӧд сьӧм вичмӧдісны и республикаса бюджетысь. Найӧс видзасны отпускысь мынтысьӧм могысь да вештасны налы, коді эз ветлы шойччыны. Сьӧма отсӧгыс вичмас налы, коді вӧчис зэв тӧдчана удж. Больничаяслӧн тшӧт вылӧ сьӧмсӧ ыстасны июль помӧдз. Август 3-ӧд лунсянь дежурнӧй группаяс воссясны юркарса став детсадын. Ӧні татшӧм котыръяс уджалӧны сӧмын 43 школа водзса учреждениеын. Сэк жӧ мэрияын кылісны бать-мамӧс, кодъяслы ӧні ковмис нуны кагуксӧ мӧд садйӧ. Та серти мытшӧдсӧ бырӧдасны, а кор ставыс лоас важ моз, некод на оз тӧд. Но администрацияын оз жӧ весьшӧрӧ пукавны, 11 садик выльмӧдісны нин, и найӧ дасьӧсь примитны зонпосниӧс. 67-ӧд детсадын ыджыд ӧдӧн дзоньтасьӧны, вежӧны вевтсӧ. Татшӧм ыджыд уджыс тані 12 во нин эз вӧв. Та мында кадӧн кирпич зайтӧс киссьыны, а стрӧйба пытшкас кутіс веськавны ва. Подрядчик став уджсӧ кӧсйӧ эштӧдны вежон мысти. Зонпосниӧс примитны дасьӧсь август 3-ӧд лунӧ, но дежурнӧй группаын на. В детском саду к учебному году поменяли. Велӧдчан во кежлӧ вежим 14 ӧшинь, тыр-бура дзоньталім пӧтӧлӧкъяс, вӧлі зэвтӧм, ӧні вӧчим гипсокартонысь. Выльмӧдім процедурнӧй жыр. Кык пӧрччысянінын вежим джоджсӧ, быд группаын мавтчим. Детсад дась нин примитны челядьӧс. А тайӧ 38-ӧд детсад. Тані видзӧны 360 кагукӧс. Каникулъяс дырйи босьтчисны дзоньтавны пищеблок да песласянін. Некымын жыр лӧсьӧдісны содтӧд группаяслы. Садлӧн стрӧйбаясыс сулалӧны нэм да джын нин. Та вӧсна дзоньтасьны колӧ быд во. Нӧшта йӧрас кӧсйӧны вольсавны выль асфальт. Люди, работающие в этих детских садах, очень... Детсадъясын уджалысьяс нимкодясьӧны, мый воысь воӧ школа водзса стрӧйбаяс бурмӧны. Найӧ гӧгӧрвоӧны, мый ӧтпырйӧн ставсӧ он вӧч. Шуам, кар шӧрын он кыпӧд мортсукӧн выль детсад. Выль велӧдчан во кежлӧ дзоньтасьӧны 67 детсадын. Та могысь торйӧдӧма 60 миллион шайт. Школа водзса учреждениеын ньӧбасны выль оборудование, улӧ шкап, выльмӧдасны стрӧйбаяс, жыръяс, кильчӧяс да инженернӧй везъяс. Таво пандемия вӧсна велӧдан юкӧнын вӧлі унджык кадыс выль сезон кежлӧ дасьтысьӧм вылӧ. В центре города у нас всё-таки все садики уже... Кар шӧрын миян унджык детсадлӧн стрӧйбаыс важся. Та вӧсна медым на бӧрся дӧзьӧритны, колӧ унджык сьӧм. Медым челядьлы сэні вӧлі лӧсьыд. Регыд нин колӧ примитны дзолюкъясӧс. Кутам лача, мый матысса кадӧ коронавирус дугдас вывтіасьны. Дзоньтасьӧм вылӧ кадыс колис этша. Талун абу на гӧгӧрвоана, кор детсадъяс воссясны. Талун Сыктывкарын уджалӧны сӧмын дежурнӧй группаяс. Быдын 15 челядян. Быдпӧлӧс арлыда. Тайӧ оз кажитчы бать-мамлы. Ӧні юркарын татшӧм группаясыс вермӧны примитны 3000-ысь унджык зонпосниӧс. Мый каникул дырйи вӧчӧны школаын велӧдчысьяс? Емдінса аптека грабитісны 15 да 17 арӧса кык нывка. А сідзжӧ 21 арӧса том морт. Кыдзи висьталӧны погонаяс, том йӧз жугӧдісны стеклӧысь вӧчӧм ӧдзӧссӧ да шышнитісны 10 000 шайт, витаминъяс, контрацептивъяс да аньяслысь колготки. Кыдзи лоис тӧдса, полицияын зільысьяс кытшовтісны матысса керкаяс да аддзисны том йӧзӧс. Та серти панӧма уголовнӧй делӧ. Сыктывкарса гожйӧдчанін дорын бара на лоис неминуча. Сыктыв ю вомӧн понтона пос дорын вӧйис 34 арӧса мужичӧй. Берег дорын сійӧ пасйис тӧдса аньыскӧд ассьыс нимлун. Шойччысьяс босьтчисны кывтны мӧдар берегас. Но бӧрса воӧдчис сӧмын аньыс. Йӧзлӧн висьталӧм серти, мужичӧй суныштіс ва пиӧ, колӧкӧ, кӧсйис кывтны пос увті. Бӧрти сылысь шойсӧ аддзисны послӧн мӧдар бокас. Кутшӧм правилаясӧ колӧ кутчысьны ва дорын шойччигӧн, тӧдмаліс Алёна Терентьева. Владимир Головкин петӧ смена 9 час асылын. Гожӧм кежлӧ сылӧн медшӧр уджалан транспортыс — мотора пыж. Уджъёртъясыскӧд быд лун кытшовтӧны гожйӧдчанінъяс тшӧтш и Киров нима парк дорӧ да Алёшиноӧ кежавлӧны. Мукӧд дырйи воӧдчӧны Эжваӧдз, медым казьтыштны йӧзлы ва дорын шойччан правилаяс йылысь. Раньше бывали такие ситуации, то что Тшӧкыда бать-мам кольӧны челядьсӧ ӧтнассӧ. Мукӧдыскӧд весиг пинячны ковмӧ. Элясьӧны на, ми пӧ ю дорын быдмим. Но ыджыд ва вылад ставыс вермас лоны, а кагаыд лоӧн гӧгӧрвоӧд, мый тані купайтчынысӧ оз позь. Гожйӧдчан сезон заводитчӧмсянь Комиын вӧйис нин 28 морт, кӧкъямысыс на пиысь челядь. И тайӧ бать-мамлӧн медшӧр ошибкаыс. Дӧзьӧртӧг ныв-зонмӧс кольны оз позь. Весиг ыджыд опыта да вына спортсмен оз вермы венны ён визув. Мездысьяс тӧдчӧдӧны: гожйӧдчыны позьӧ сӧмын торйӧн лӧсьӧдӧм инын. На данном местечке пляж, да, Кирули. Кырувын восьтӧм пляж вылын позьӧ гожйӧдчыны, шойччыны. Быд лун тані дежуритӧ кык экипаж. Мездысьяс дӧзьӧритӧны берегдорсӧ да юсӧ. Медым ва вылын эз ло неминуча, республикаса кар-районъясын тайӧ лунъясӧ котыртӧны профилактика боксянь «Вода — безопасная территория» акция. Мездысьяс да волонтёръяс нуӧдӧны рейдъяс, мый дырйи висьталӧны йӧзыслы ва дорын шойччан правилаяс. А ГИМС-лӧн каналан инспекторъяс петкӧдлӧны, кыдзи колӧ перйыны ваысь вӧйысьӧс. Конечно, вода, сами знаете, таит в себе большие опасности. Это Валӧн гудыр пыдӧсас дзебсясьӧны джуджыд гуранъяс, керъяс да вабергачьяс. Быд во юлӧн пыдӧсыс вежсьӧ, а ичӧт опыта варччысьяс пыдӧ пырӧны. А бӧрсӧ берегӧдзыс воӧдчыны выныс оз нин тырмы. Та могысь ми и зілям, медым ас кадӧ локны йӧзлы отсӧг вылӧ. Купайтчигӧн быть колӧ ӧтдортчыны и курыд юӧмысь, тӧдчӧдӧны мездысьяс. И та могысь накӧд ӧтув зільӧны погонаяс. А со Белоруссияысь налӧн уджъёртъясыс весиг та серти снимайтісны социальнӧй ролик. Со мый вермас лоны, гожйӧдчыны кӧ гажа юрӧн. Что ты ему говоришь? Нормально. Вообще, он на ногах не стоит, ты посмотри. Оркестр на позицию. Снимайтны татшӧм аслыспӧлӧс роликъяс миян мездысьяс оз на тэрмасьны. Ёнджыкасӧ зільӧны берег дорын да ва вылын. Ставнас сезон заводитчӧмсянь найӧ котыртісны нин 680 рейд. Та дырйи сёрнитісны 13 сюрс морткӧд. Кырымалісны 460 протокол. Кызвын торкалӧмыс — позьтӧм инын купайтчӧм да спасжилеттӧг пыжын кывтӧм. Алёна Терентьева, Алексей Корчма, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Матӧ быд лун Сыктывкар шӧрын, Кылтовса вичколӧн подворьеын, 100 сайӧ мортӧс вердӧны пӧсь сёянӧн. Тані быд лун пусьӧны да оз сетны тшыгъявны судзсьытӧма олысь войтырлы. Та йылысь паськыдджыка водзӧ мунан сюжетын. Матӧ 2000 ӧбед ӧти вежонӧн. Тайӧ нёльӧд пай вылас унджык кольӧм тӧлысь серти. Быд лун, весиг шойччан да праздник лунъясӧ, подворьеын служитысьяс вердӧны судзсьытӧма олысьясӧс. Шӧркодя быд пажын сувтӧ 50 шайт, но сьӧм тані некодлысь оз босьтны. Ставыс дон босьттӧг. Татчӧ волӧны оз сӧмын оланінтӧг кольӧм войтыр, но и пенсионеръяс да студентъяс. Отсалӧны дзик быдӧнлы. Иногда такое вот было состояние, что а вдруг люди придут. Водзті уна морт миян дорӧ волывліс пажнайтны. Кодкӧ ӧти лунӧн вердім матӧ 200 сайӧ мортӧс. Та вӧсна майшасим, колӧкӧ, нинӧмӧн лоӧ верднысӧ та мындасӧ. Но эз на вӧв сэтшӧм луныс, медым нинӧм вӧлі пуктыны пызан вылӧ. Йӧзыс зэв ёна отсасьӧны. Сизим во нин Денис Маршалкин пусьӧ вичко бердын, зільӧ вӧчны йӧзыслы буртор. Пуӧ рок, юква, гажъяс кежлӧ яя шыд. Гожӧмнас, эм кӧ позянлун, пуктӧ пызан вылӧ градвыв пуктас да фрукты. Неважӧн тані босьтчисны пӧжавны нянь. Быд лун том морт перйӧ пачысь 12 банйӧм нянь тупӧсь. Ржаную 2 килограмма получается. Потом масло, соль по вкусу, воды 4 литра. И всё это смешиваешь, и потом оно всё бродит, поднимается тесто. Вот, и потом это всё в формочках ложишь, ну, выкладываешь в тесто и запекаешь. 2 кило рудзӧгысь пызь, вый, сов да 4 литра ва. Ставсӧ гудыртан да виччысян, кор нянь шомыс кыптас. Сэсся кисьталан формаясӧ да пӧжалан. Продуктаӧн отсасьӧны бур сьӧлӧма йӧз. Кодкӧ шыдӧс мешӧк ваяс, кодкӧ чай кӧрӧб. Но та дырйи отсасьӧны оз сӧмын сёян-юанӧн. Электроплита, 50 морт вылӧ пажнайтан пызанъяс да лабичьяс, кынтан камера. Ставсӧ тайӧ сетісны карса олысьяс. Аддзан тайӧ ставсӧ да гӧгӧрвоан: мирас эмӧсь на бур йӧзыс. Кодлы кӧ и ӧти татшӧм пажыныс зэв ёна отсалас. А ӧні коставлам реклама вылӧ. Кольччӧй миянкӧд. Суткиӧн бурдысьяслӧн лыдыс лоис куим сюрсысь унджык, юӧртӧ Роспотребнадзор. Вируссӧ венис 72 морт, висьмис 45. Сідз, татшӧм серпасыс тыдовтчӧ некымын лун нин. Комиын выль висьмысьяс дорысь бурдӧ унджык морт. Республикаса сьӧм министерствоын зільысьяс шуисны ас вылас донъявны ведомственнӧй проект, мый серти регионын олысьяс кутасны босьтны сьӧмӧн вӧдитчӧм кузя выль тӧдӧмъяс. Кык лун министерствоын уджалысьяс кывзісны онлайн-курс. Тайӧ программаыс дасьтӧма предприятиеясын зільысьяслы. Та дырйи йӧзсӧ велӧдӧны, кыдзи видзны семьялысь бюджет, вӧдитчыны кредитъясӧн, чӧжны сьӧм да инвестируйтны сійӧс. Июньын выль тӧдӧмъяс пельсаяс сюркнялісны сизим котырысь 266 зільысь. И кызвыныс вылӧ донъялӧны тайӧ курссӧ. Сідз, унаӧн пасйӧны, мый велӧдчӧм бӧрын найӧ заводитісны кывкутӧмӧн вӧдитчыны сьӧмӧн, а сідзкӧ, оз повны аскиа лунысь. А уджӧн могмӧдысьяс казялісны, мый зільысьяс ӧні тӧдчымӧн бурджыка збыльмӧдӧны ассьыныс могъяссӧ. Главное, чтобы у работников всё было хорошо. Медым уджалысьяслӧн ставыс вӧлі бур. Ӧд эмӧсь кӧ кутшӧмкӧ мытшӧдъяс, кодъяс йитчӧмаӧсь сьӧмкӧд, мортыс омӧльджыка уджалӧ. Та вӧсна уджӧн могмӧдысьлы тӧдчана жӧ, медым сылӧн зільысьяслӧн ставыс вӧлі лючки. Ӧд уналӧн эмӧсь кредитъяс, вкладъяс да банклӧн картаяс. И окота, медым йӧзыс кывкутӧмӧн вӧдитчисны наӧн. Велӧдчӧмлӧн медводдза лунӧ ведомствоын зільысьяслӧн чужис уна юалӧм. Ӧд весиг найӧ тӧдмалісны уна выльтор. И найӧ нӧшта ӧтчыдысь пасйисны: тайӧ курсыс лоас тӧдчана оз сӧмын котыръясын зільысьяслы, но и став республикаса олысьлы. Несмотря на то, что у нас республика... Миян республика финансовӧй грамотность серти Россияын водзмӧстчысьяс лыдын, но выль тӧдӧмъяс некор оз лишавны. Ӧд газет-журналысь ми тшӧкыда на аддзылам мылӧдчысьяс йылысь юӧръяс, кодъяс бӧбйӧдлӧны регионын олысьясӧс да мырддьӧны налысь сьӧмсӧ. Помкаыс талы — ас кудйӧн кывкуттӧма вӧдитчӧм. Комисянь сенатор Валерий Марков сентябрын эновтас Федерация Сӧвет. Та йылысь сійӧ висьталіс РБК-лы. Чайта, колӧ сувтны, медым сетны туйсӧ мукӧдыслы, тӧдчӧдіс сенатор. Казьтыштам, Федерация Сӧветын сійӧ зільӧ 2015-ӧд восянь, сэтчӧ сійӧс индіс Госсӧвет. Июль 11-ӧд лунӧ Марковлы тырис 73 арӧс. Тӧрыт 60 во тырис медводдза уджтаслы, мый петіс Ухтаса телевидениеын. 1960-ӧд вося июль 23-ӧд лунӧ Пионер гора вылын босьтчис уджӧ быдса телестанция. Уна во сэні снимайтісны кар йылысь сюжетъяс, очеркъяс да фильмъяс. Тайӧ вӧлі зэв аслыспӧлӧс кад, коді нэм кежлӧ колис хроникаын. Кыв сетам Елена Кононовалы. Добрый вечер, товарищи. Вот так, 40 лет назад, каждый вечер начинала свою работу Ухтинская студия телевидения. Тайӧ снимайтӧма 1999-ӧд воын. Ухтаса телестудияса диктор Людмила Прокофьева казьтылӧ веськыд эфиръяс йылысь. Быд рыт 7 часын карса уличаяс кушмисны. Олысьяс тэрмасисны гортас либӧ суседъяс дорӧ и ӧтув пуксисны экранъяс дорӧ, медым аддзыны, мыйӧн олӧ чужан кар, район да край. А вначале шли телевизионные новости. Это события сегодняшнего дня о городе, о районе. Затем шли передачи общественно-политической редакции. Ухтаын телестудия восьтӧм йылысь мӧвпыс чужис 50-ӧд воясӧ, а сэсся кӧкъямыс во мысти босьтчисны кыпӧдны. Уна сьӧкыдлун ковмис венны, а ухтинечьяслы вӧлі оз нин терпитчы аддзыны ас ТВ. Унаӧн дасьтысисны водзвыв. Телеприёмникъяс вайисны весиг Москвасянь. Был построен такой длинный-длинный барак. Кыпӧдісны кузьысь кузь барак. Сійӧ серам пырысь нимтісны куйлысь небоскрёбӧн. Жыръяс вӧлісны кӧдзыдӧсь, дзескыдӧсь. Но та вылӧ видзӧдтӧг тӧрӧдчис татчӧ став творческӧй уджалысь, ӧкмыс редакция: йӧзкостса овмӧс да экономика, литературно-драматическӧй, письмӧ, челядьлы редакция. 1960-ӧд вося март 8-ӧд лунӧ ухтинечьяс кылісны важӧн виччысяна кывъяс: «Здравствуйте, товарищи!» Пробнӧй передача нуӧдіс Ирина Власова, Ухтаса радиоузелысь инженер. И кыдзи овлӧ, медводдза блиныд артмыліс кӧмӧга. Кор студияын ӧзтісны став лампа, пробкаяс лэбисны эз сӧмын павильонын, но и подстанцияын. Серпасыс да шыыс вошласисны, но тадзи вӧлі сӧмын удж паныгӧн. Летом в нашем городе не зажигают огней. Белые ночи. Тайӧ збыль вылӧ вӧліс киноиндустрия. Фильмъяс снимайтісны эз сӧмын Ухта, но и став республика йылысь. Кыдзи сӧвмис промышленность, мичаммис кар. Снимайтӧм материалсӧ мӧдӧдлісны шыльӧдӧм могысь Ленинградса студияӧ. Снятую киноплёнку, эти тяжёлые... Снимайтӧм киноплёнкасӧ 15–20 килограмм сьӧкта ящикъяс киясӧн нуим, ректім поездӧ, сэсся таксиӧ, а сэсся вӧлі бӧр ваям дась фильмъяссӧ. 1966-ӧд воӧдз студия уджаліс шойччан лунъясын, а сэсся вуджис быдлунся вещание вылӧ. Эфирсӧ сетісны 3 час да джын. Транслируйтісны выльторъяс, концертъяс да спектакльяс, кӧні артистъяс ворсісны веськыда павильонын, веськыд эфирын. Спектакли «Яма», «Простите нас». «Яма», «Простите нас» спектакльяс, «Жили-были старик со старухой» спектакль муніс миян кыкысь. Сійӧс видзӧдіс Чухрай, коді вӧлі дасьтысьӧ снимайтны татшӧм жӧ нима фильм Интаын. Ме сійӧс видзӧдлі Рязанщинаын, Константиновоын. И аддзи уна видеоряд, мый ми снимайтлім, мый ми вӧчим павильонын, сійӧс пыртӧма фильмӧ. Тамара Просужих телестудияӧ локтіс 60-ӧд вояс помын. Дасьтіс том йӧзлы программаяс. Сылӧн сюжетъяслӧн уна герой кыпӧдісны буретш Ухта. Это были такие личности, это были такие фамилии, которые... Тайӧ вӧлі сэтшӧм йӧз, кодъяслысь фамилиясӧ ӧнӧдз на казьтылӧны. Ми видзӧдім, кыдзи найӧ быдмӧны, сӧвмӧны. Ме помнита, кыдзи Вуктылын снимайтім Василий Григорьевич Подзюкӧс, коді медводз слесаравліс, сэсся лоис механикӧн. Сійӧ миянлы петкӧдліс ассьыс озырлунсӧ, дзебӧ вӧлі крӧвать улас вентильяс да мукӧдтор, медым быд здукӧ войнас чеччыны да нелючки бырӧдны. Сэки аварияяс уна вӧлі. Но Ухтаса студиялӧн яръюгыд да кыпыд олӧмыс артмис дженьыдӧн. 1976-ӧд воын телевидение да радиовещание госкомитет коми организация шуис нерентабельнӧйӧн да тупкис. Выдали передачу. Вот. Диктор еле-еле текст договорил. Ильин попрощался. Ну, всё выдали, короче говоря. Я захожу к Трубачёву, уже Москва пошла. К Трубачёву захожу, у него телевизор выключен, он стоит. Студияын уджалысьясӧс олӧмыс разӧдіс кодӧс кытчӧ, а унджык фильмсӧ, кытчӧ вӧлі пуктӧма сӧмын да вын да сьӧлӧм, сотісны. Но история города, история тысяч людей. Карлӧн история, уна сюрс мортлӧн история колис тайӧ кадръясӧ. Тӧдчана лоӧмторъяс карлӧн, районлӧн, республикаын да мукӧд регионын. Миян география паськӧдчыліс Мурманскӧдз, Колгуевӧдз, Москваӧдз, Ленинградӧдз, ылӧ Урал сайӧ. И ставсӧ тайӧс сотісны. Историялӧн зэв ыджыд пласт, мый колис Ухтаса студиялӧн киноплёнка вылӧ, бырис. Талун телестудия йылысь казьтылӧ сӧмын тайӧ вышкаыс да кирпичысь стрӧйба. Ӧні сэні меститчӧ ГИБДД-лӧн карса юкӧн. Но стенъяс ӧнiӧдз на казьтылӧны моторлысь шыяс, яръюгыд лампаяс да дикторлысь чолӧмалӧм. Елена Кононова, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал. И талун менам ставыс. Кольччӧй «Юрган» вылын и став бурсӧ.